Bismillahirrahmanirrahim. Muzina la Mulungu wachifundo chambiri wachisoni. Wailul lilmutaffifin. Kuonongeka koopsa kukawapeza opunguza miyeso ya malonda. Alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun. Amene amati akamaziyezera zinthu kwa anthu amafuna kulandira miyezo yozaza. Wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Koma pamene iwo akamawayezera pa muyezo wa mbale kapena sikelo amapungula. Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun. Kodi amene akupungula miyezo pa malondawa sakuziwa kuti azaukitsidwa liyawmin 'azim, pa tsiku lalikulu ndinso loopsa. yawma yaqumu nnasu lirabbil alamin, tsiku limene azayimirira anthu pamaso pa Mbuye wa zolengedwa. kalla inna kitabal fujjari lafi sijjin. Ayi ndithu, siyani chinyengo pa malonda ndi kusalabadira kuuka. Zolembedwa za ntchito za oyipa zili mu sijjini. Wama adraka ma sijjin. Nankha nchiyani chingakuziwise za sijjini? Kitabun marqum. Ameneyo ndi kaundula wamkulu yemwe walembedwa mkati mwake ntchito za anthu oyipa. Wailun yawma idhin lilmukaththibin. Chilango cha ukali tsiku limeneli chili pa osutsa. Alladhina yukaththibuna biyawmiddin. Amene amasusa za tsiku la malipiro. Wama yukaththibu bihi illa kullu mu'tadin athim. Ndipo palibe angalisuse koma yekhayo wopyola malire pochita zoyipa wa machimo ambiri. Idha tutla alayhi ayatuna qala asatirul awwalin. Pamene maaya athu akuwerengedwa kwa iye amanena kuti izi ndi nthano za anthu akale. Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Iyayi si choncho, koma yaphimbidwa mitima yawo ndi zimbiri la machimo omwe akhala akukolola. Kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun. Ayi ndithu iwo tsiku limenelo azatchingidwa kwa Mbuye wawo sazamuona. Thumma innahum lasalul jahim. Pambuyo pake azalowa ku moto oyaka. Thumma yuqalu hadha alladhi kuntum bihi tukadhibun. Kenaka azawuzidwa powaliza, ichi ndi chilango chomwe mudali kususa pa dziko lapansi. Kalla inna kitabal abrari lafi illiyin. Zona ndithu kaundula wa anthu abwino ali mu illiyun. Wama adraka ma illiyun. Nanga chingakuziwise nchiyani za illiyun? Kitabun marqum. Ameneyu ndi kaundula yemwe walembedwa za anthu abwino. Yashhaduhu almuqarrabun. Amamuyikira umboni angelo omwe ayandikitsidwa kwa Allah. Innal abrara lafi na'im. Ndithu ochita zabwino azakhala mu mtendere. Ala al-araiki 'araiki yanzurun
atakhala pa mipando ya ulemu uku akuyang'ana zomwe Mulungu wawapatsa monga mtendere ndi ulemerero. تعرف في وجوههم نضرة النعيم Uzaona kuwala kwa mtendere pa nkhope zawo. يسقون من رحيق مختوم Azamwesedwa vinyo osekeredwa ndi zisekerero zolimba. ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. Komalizira kwake kwa vinyoyo kuzikatuluka fungo la miski, kuti akapeze zimenezi apikisane opikisana. ومزاجه من تسنيم Ndipo chosakanizira cha vinyoyo ndi madzi a tasnim. عينا يشرب بها المقربون. Tasnimu ameneyo ndi kasupe amene azikamwa amene ayandikisidwa kwa Allah. إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون. Ndithu anthu amene adachita machimo adali kuwatseka mwachipongwe okhulupirira pa dziko lapansi. وإذا مروا بهم يتغامزون. Okhulupirira akadusa pafupi ndiwo ankakodolerana maso mwachipongwe. وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين. Ndipo akabwerera kwa anzawo amabwerera akusangalala kuti awapanga chipongwe anthu okhulupirira. وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون. Ndipo akaona Asilamu amanena, ndithu awa ndi osokera chifukwa chokhulupirira mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وما أرسلوا عليهم حافظين. Sanatumizidwe akafiri kukhala ayang'aniri kwa okhulupirira. فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون. Basi pasikulo okhulupirira azaseka osakhulupirira. على الأرائك ينظرون. Atakhala m'mipando ya ulemu uku akuyang'ana mtendere omwe Allah wawapatsa. هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون. Kodi alipidwa osakhulupirira pa zomwe ankachita zija pa dziko lapansi.